Lengtu u le nau nan zaten nan kut nem ka lo kai si. Tuihsun ah pasal in nupi parih ṭuanvo thupi zet a neihmi pathum tawite in Ca Thianghlim parah ṭhum aw in kan zoh ding si. Cuih kan ṭhum awknak ding Ca Thianghlim cu Thufim bung 5 cang 15 in cang 18 karlak kha si. A pakhatnak ah pasal in nupi tlun ih a ṭuanvo thupi zet ka sim duhmi cu a nupi parah rintlak in a um ding a si. A pakhatnak ah na nupi parah rintlak in um aw ti Ca Thianghlim in a ti vekin pasal cu a nupi ih tlunah rintlak in a um ding a si. Cumi cu nupi in thu a ruah tikah siseh, a suk a sauh ah siseh, pasal kiang ih a um lo caan ah siseh, ziangvek caan le ziangvek dinhmun khalah ka pasal hin in phatsan lo ding, ka pasal hin in tlansan lo ding, ka pasal hin in hnong lo ding tiin pasal cu ih nupi in a rin ngam ding kha a thupi si. Himi zawnah pa in ṭuanvo tumpi kan neih ve si. Mipi thawn pa kan si hnuah hin cun a pakhatnak ah innsang nei zo ta rori ih ṭul lo ih fala len ti vek tla khi thil cang thei lo mi si. Nupi khal in cuvek pawl khi cu an ringhlel ṭheu ngai, an mawhce lo. Pa ka si, nupi ka nei zo ti cun ṭul lo in veng hnen fala ti vek maw, mi nu hnen ti vek ah rualpi ṭha kom tlai kom ciamco lo ding. Cumi cu innsungsang hrangah nupi tlun ih kan rinumnak, a si lo len rintlak kan sinak lanternak ah a thupi zet a si. Cuih si in cumi lawng si lo in a ṭul lem lo ah hnaṭuan pakhatkhat le si cuang si lo. Pasal lengah suak tahratin rei taktak lakphak dawr ah to ti vek a ṭul lo mi ah ka tinak si. Hi vek tla hi nupi rinhlelh kainak si. Ruangah innsungsang ah damna nan ahcun a ṭul ih hnaṭuan ih a leng ih suah vah le cangvaih cu a ṭul mi si. Cumi si lo hrimhrim ahcun inn ah um tam ding. Nupi ih rintlak in pasal cu nupi parah a um tengteng ding a si. Cumi ding khan pasal in a langter a ṭul. Ka ringawt in in rinsan aw ti ringawt kha a ngah lo ding. Ih rinsan theinak dingah, rintlak a sinak dingah khan innsungsang ṭulnak ngaihsaknak thu thawi pehpar aw in siseh, cuihsin nupa karlak thu thawi pehpar aw ih rinumnak le rintlak sinak kha pasal in a nupi parah inn lam ih a khur omnak thawi pehpar aw le a ṭuannak a cangvaihnak tinkim in a langter ding. A pakhatnak ah curuangah pasal cu a nupi parah rintlak in a um ding a si. Pahnihnak ah cu lawng si lo in pasal cun a nupi pakhat lawng a duhdawt ding. Ca Thianghlim khalah hitin kan hmu ih Thufim bung 5 cang 15nak B ah khan amah pakhat lawng kha duhdawt aw ti si. Amah pakhat lawng kha duhdawt aw. Pasal cun a nupi amah lawng a duhdawt tengteng ding a si. Ih midang duhdawt phah cing, a si lo midang kop phah cingin ziangti zawng khal in innsungsang a nuam thei dah lo. Nupi khal thinnuam takin a um thei lo ding. Nunau pawl in pasal hnen ihsin an beiseimi pakhat cu duhdawtnak si. Cu duhdawtnak cu ṭongka in siseh, tuahnak in siseh, an kiang ih um nuam tinak in siseh, a si lo len pakhatkhat in pasal a langter a ṭul si. A tlangpi thu in nunau pawl hi mi rinhlelh, thikthusia nei an si phei ah hin cun an hmang zet. An lo duh zet a si len an thikthusia zet ding. Haute khalah khin khi an ngiaukiak, an ngol ding. Cumi cu huat ruangah a si lo ih a ṭhami ngolnak kan ti ding maw? A ṭhami thik awknak a si ih amah lawngte cu himi zawnah pa kan si hnuah ralrin a ṭul. Minu kan biak tikah maw, fala kan biak tikah ralrin a ṭul. Facebook online caan khal a si. A ṭul a si le kan account le ziangtinkim khal hi nupi ih check le zoh ngam hin kan pholan ngam a ṭul. Cule datpung zaih ti vek tla ralrin a ṭul. Kan nel zetmi thawn a si hmanah minu maw, mi fala thawn patling pakhat kha datpung zaih kawi rero tla kha thil mawi a si lem lo. Nupi thusa deuh hrangah tla cun khavek khal kha thik awknak a tlak thotho. Cuih si in minu maw fala thawn khualak ih lamzin feh ih kutkai aw thluangthlo ih feh ti vek tla khi thil ti ci a si lo. Mah rori kha kilkhawi awk a ṭul. Philippines ih tlawng ka kai lai ah CCF pastor pawl in hitiin thu an rak sim ih a mak ka rak ti dah lem lo, nang ka ruat rero ih nupi a duhdawttu pa cun hi ruah tlak in ka hmu. Annih in an timi cu, mawṭaw kan mawn ih a hmailam seat tonak ah khin ka nupi le ka fate si lo, nunau hrimhrim ka toter lo ding, ka phur lo ding, tiah thutiam an rak nei. Cucu ziang ruangah ti si len, pakhatkhat thlemnak lakih an tluk luh lonak dingah anmah an ralrin awknak le an kil awknak si. Tuṭhimnak ah a hmaiah fala pakhat an phur a si len, cuih fala khan rak uar in buainak a pe thei. A si lo hmanah thuphan hman a puh thei. A si lo hmanah anmah pastor lala khan cuih fala khal kha an it in an thlem ve thei minung an si ruangah a ṭha bikmi cu thlem ban le thlem thei ih um lo ding ih kil awk lawlaw kha si. Ka von ruat rero ih hihi thil thupi ngaingai a si. Duhdawtmi hrangah duhdawtnak a hngeh sinsinnak ding hrangah duhdawtnak tibuai thei thil awm ang hmuahhmuah a hleice in rinhlel awknak ding rawngkai thei cin hrimhrim ah ralring tein um a ṭul. Curuangah amah pakhat lawng, kan nupi lawng hi pa pawl in kan duhdawt ding a si. Cule kan duhdawtnak khal langter hreh ding a si lo. Ziangah maw? Kan dam lo caan ah, kan lungawi caan ah, kan riahsiat caan ah, kan hlawhsam caan ah, kan nai bik ih in lungawipi le in tuarpitu um sun cu kan duhdawtmi kan nupi si. Na nupi duhdawt aw. Cucu a pahnihnak ah innsungsang a nomnak ding hrangah a thupi zetmi le pa ih ṭuanvo thupi zet si. A pathumnak ah ka sim duhmi cu na nupi parah lungawi aw. A parah thinnomnak le diremnak nei aw. Himi hi Ca Thianghlim in in sim ih, cang 18nak ah, na no lai na nupi parah lungawi awla a parah lungawi nomnak nei aw ti. Pa hrekkhat innsungsang tampi ka ti ding maw, innsungsang hrekkhat ka hmuhmi ah mi hrekkhat cu an nupi khi in phu lo ti vek phun ih ruat khin hmuhsuam le nautat lawk mei ka thei ṭheu. Cuvekin hitawkah malte pa ih thu ka rel nain nu ih thu ka von ther ding. Nupi hrekkhat khal mai pasal ṭihzahnak siate khal nei loin ngam zet le hmuhsuam le nehsawh zet ih ṭong zut zo hi ka hmu ṭheu ih khi khal khi thil mawi lo ngaingai a si. Pa ih thu lam kan rel ruangah pa cun Pathian ih in pekmi kan nupi tlunah lungawinak, lunghmuinak le thinnomnak kan nei ding a si. E, ka phu lomi ka nupi, Pathian in pekmi a si. Hitiin ka ruat ṭheu ih rawl in suansak man tla hi nikhat fangkhat lawng ringawt hman hi in kauh sehla a kum a hong si cun a tam hau kho. Kum 10 kan neu si le khon cun a tam nasa ding. Cuih si in hnipuan an ṭaih, hnipuan an sop, innsungsang thil ṭulmi zate an tuahmi, an nunnak zate an pa ih in suahsan rori in in duhdawt ih kan umnak ah inn ṭha deuh ah kan um thei ah maw, inn sia deuh kan um thei ah maw, kanmah thawi nuam aw ding, tuar tlang ding le kanmah thawi an dam sung caan hmang ding an pumpe aw hrimhrim hi nupi hi an parah lungawi hluahhlo ding hi kan si. Cule kar zoh rero ih mai nupi parih lungawi hna a thiamtu innsungsang khi nupa khal an ṭhangso, innsungsang khal a nuam. Mai nupi hmuhsuam, mai nupi ziang ih siar lo, mai nupi parih lungkim lo, mai nupi khi ziatin ha ka ti ding ih tling lo zet vek ih a hmutu innsungsang hrimhrim innsang an nuam thei lo, an ṭhangso thei lo. Hleice in pa le pawl an thupi ngaingai. Kan nupi an hmel ṭha maw, an hmel sia maw, ziangvek an si khal len Pathian in leilung tlun ih nunau hmuahhmuah kan nu va ti an theih lo. Anmah rori in pekmi kan nupi kan ti thei sun a si. Curuangah ngaihsak ding, thinlung takte khal an parah lungawi ding, an par khalah lungawinak le thinnomnak diremnak neih ding a si. Mi nui parah maw, mi fala parah maw, minta le minta mi mawi taktak pawl in kan lungawi a siat ah zianghman theihpi lo. Annih kha thupi lo. Kan kiang nai bik ah a umtu cu kan nupi an si ringring. Innsang kan neih hnu tla hi cun in hringtu kan nu le kan pa le kan sungkhat unau pawl ih hmuh ban lo ramdang kan um phei kan rualpi ṭha bik khal an si. Kanmah thawi pehpar aw in in naihtu bik an si ruangah kan nupi tlunah lunghmuinak, diremnak neih kan zuam le kan neih thei ding hi a thupi ngaingai. Curuangah Thufim bung 5 cang 15 in cang 18 in thuthum in simmi cu a pakhatnak ah na nupi parah rintlak in um aw. A pahnihnak ah na nupi amah pakhat lawng duhdawt aw. A pathumnak ah na nupi parah lungawi aw, lunghmui diremnak nei aw. Himi pathum hi pa in a nupi parah a nei a si len innsungsang boruak a danglam tengteng ding. Amah lawngte cu a nupi parah rintlak in a um lo. A nupi lawng duhdawt loin midang khal a kop phah. Asilole a nupi parah lungawinak a nei lo si le cu innsungsang cu a khing ṭiaiṭiaimi, kehkuai a manmi inn, a cim mei dingmi inn vek khi a si. Nomnak, diremnak a um lo. Ruangah zohman in na inn hi, na innsungsang hi nuam dingah an lo tuahsak sak lo. Zokhal ṭuanvo an nei lo. Pastor in ṭuanvo nei lo. Na u le nau khal ṭuanvo an nei lo. Hmuansak hmuanthlang khal ṭuanvo nei lo. Na innsungsang nuam dingah, pitling dingah, ṭhangso dingah ṭuanvo neitu bik cu nangmah na si. Curuangah nang pa na nupi tlunah rintlak in nung aw. Nang pa na nupi amah lawng duhdawt aw. Na duhdawtnak khal a hnenah langter aw. Sim aw, rel aw, tuahnak khal langter aw. Na nupi a parah lungawi em em aw. Kei tak ko sawh kan nun in duh hi aw, Bawipa ka lungawi tiin Pathian hnenah na nupi ruah lungawi thu sim aw. A siatnak zoh nawn hlah. A ṭhatnak hmuhsak thiam tum aw. Cutiin na lawm, na porh, na nupi tlunah lunghmuinak na nei sile, a par mawi deuh deuh ding, a mawinak a lang deuh deuh ding, a hmuinak a lang deuh deuh ding ih nomnak nasa sin innsungsang nan nei deuh deuh ding ih Pathian khal in thlaw lo suah ding a si. Tuisun ni ah cuti vekin pa in kan nupi tlunah hi thil pawl tla a tak ih kan tuahsuah cio theinak dingah thlirtu zate Pathian lo thluasuah hram seh. Ka lungawi.